Kita nahina hulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Jot-jot do tabege slogan manang seruan namandok bahwa dunia memerlukan juru selamat. Bahkan itu akan menjadi slogan sepanjang zaman. Dunia memerlukan juru selamat, idona pasti. Macai luas do pemahaman dunia memerlukan juru selamat. Salah satunya boi tagombarkon, dunia memerlukan pemimpin. Buasa karena memang dunia dalam skop kecilnya, katakanlah di tonga-tongani bangso manang negara tahun, manang di tonga-tongani masyarakat sekitar nihita, manang di tonga-tongani ganup keluarga ta, bahkan mungkin diri kita sendiri. Situasinya memang sedang menghadapi krisis multidimensional. Dan ini terjadi sada kondisi genting di berbagai bidang, baik itu terkait tuh situasi krisis moneter, ekonomi, politik, hukum, bahkan termasuk krisis kepercayaan. Masyarakat tidak percaya lagi kepada pemerintah. Anak tidak percaya lagi kepada orang tua. Orang tua pun tidak percaya lagi kepada anaknya. Suami, istri tidak lagi hidup saling percaya. Dan memang ikon tak akui do bahwa dunia benar-benar sedang berduka. Katakanlah dunia sedang menjerit meminta para pemimpin yang memiliki tujuan. Apa itu tujuan seorang pemimpin? Dia punya visi, dia punya misi. Visi dot misi ni sahalak pemimpin pastinya adalah paulihon, manang membangun, bukan menghancurkan. Pemimpin laho pangoluhon, bukan memeras, laho mendukung, jala patoguhon, bukan malah mendominasi. Atau pemimpin napa malupon, memulihkan, bukan malah manabai sahid. Onma dasar-dasar manang alasan-alasan kenapa dunia atau kita secara pribadi membutuhkan pemimpin parmahan manang gembala. Dakpola dao berbeda situasi namasa di zaman panurirang Jeremia dohot situasi di jamata siswanarion. Karena memang sejarah dan fakta berbicara para pemimpin godang do naung melenceng sian tugas panggilan awal, memutar balikkan tugas-tugasna. Pada masa ini situasi ini terpuk tahun panggonggomi marguar maraja Zedekia. Moloholan sian guar ni raja Zedekia. Arti dari Zedekia itu adalah Yahweh Sidiknu. Namar lapatan Tuhan adalah keadilanku. Jehovah Parpitorata. Ale persoalannya adalah dangsa dalan goarna disandang tu pangalahona, dangsa dalan tugas tanggung jawabna sebagai parmahan tu karakter kepemimpinan. Namun nakadongan atik boha songoni dotong situasi nata adopi godang do sikap ta sadar atau tidak sadar naung menyimpang sian hasitongan ni Tuhan. Mungkin parsaurata di tonga-tongani parsauran bermasyarakat, manang di tonga-tongani inganan parkarejoata, manang di tonga-tongani keluarga ta, bahkan mungkin tu diri tasad diri kita sering tidak bersikap adil dan benar. Ujungna manang berdampak mai dang holang tu diri tanagabe korban, alagabe dohot do lingkungata keluarga ta, katakanlah orang-orang yang ada di sekitar kita pun nungagabe korban ketidakadilan atau ketidaknyamanan. Nah pada saaton di minggu tahun topik minggu maswarahon Jehovah marmahani bangsona, Tuhan menggembalakan umatnya. Taingot ma ahado ulaun ni parmahan. Udang do ulaun ni parmahan. Ale dua majolo tahatai mangikuton turpuk tahun. Nah parjolo di dok ulaun ni parmahan, parmahan memberi rasa pasti. Rasa pasti tuaka napinar mahan naik. Napinar mahan naik pasti mangan, pasti minum, pasti dapotan japalan, moloboi japalan nalomak,
pasti sehat, pasti selamat, pasti menang. Dot godang do PK kepastian. Dan memang domba membutuhkan rasa pasti. Sahalak parmahan ikon boy memastikan akan napinar makan naik. Soal banyak atau sedikit parpudi majului. Soal enak atau tidak nomor 2 majui. Alayang gona parjolo pastikan mereka makan, pastikan mereka minum, pastikan kebutuhan mereka terpenuhi. Jalahita pesongo naka parmahan marado ponaka keluargata. Marado ponaka yana kota. Da odo tugas tabe memastikan mereka makan dan mereka minum. Jadi molo di pesalmen taringotu Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku, dang tagamon kurangan au. Di patongon doau tu japalan alomahi, saya ditogu doau tu labung ni aek ha ngoluani. Itu dikatakan. Jadi onma kebaikan ni sahalak parmahan. Jalan macet tegas do didok di bagasan terpuk tahun di ayat sadai marjeama aka parmahan naso manarikon aka napinar makana. Celakalah dia kalau dia tidak menjalankan tugasnya sebagai seorang gembala seperti yang sudah Tuhan berikan tugas dan tanggung jawabnya. Itu kata Tuhan. Napa dua tabereng dison tugas di parmahan memberi rasa aman. Jadi molo didok naki parjolo memberi rasa pasti, sonari napa duahon memberi rasa aman. Ikon merasa nyaman, akan napinar makanai, merasa safety, feel safe, feeling happy, merasa sonang. Songon parmahan hita di tonga-tongani keluarga ta bohado amanginang. Pertanyaannya, nyamado aka pakilalaan ni geleng tai? Apakah anak-anak di rumah merasa nyaman dengan kegembalaan kita sebagai orang tua? Ini perlu untuk kita tanyakan kepada diri kita. Nyaman do perasaan niaka inata, nyaman do perasaan niaka amatai. Jadi kita harus sampai pada pertanyaan dan perenungan seperti itu. Artinya kita menyadari parmah doau. Aku adalah orang tua, aku adalah suami, aku adalah istri. Karena kalau tidak sampai pada perenungan dan pertanyaan seperti itu, nyamankah keluargaku? Atau kalau sebagai seorang pimpinan, nyamankah anak buahku, anggotaku? Kalau tidak sampai kepada perenungan seperti itu, berarti kita nadiguari parmahan, ima parmahan naso peduli tu pakilalaan niaka anggota keluarga ta. Jadi kon boy donian dohonon ni inatai di kegembalaan ni seorang suami. Ido kon inatai ma tu amatana molo sodison hopah manang papi gabe mabiar do kami dabah. Gabe susah do kami. Alani unang daw-daw ko siya kami da papi ina ikon adong muncul statement songoni. Alay malosohoy adong muncul manang perasaan songoni ba hambar nama tidak akan merasakan nyaman dan bahkan mungkin akan berjalan begitu terus sampai kematian yang memisahkan, tapi tidak ada rasa aman dan nyaman. Unang pula sebaliknya, hala disiamat tai, gawe martabah hata huton ninat tai, martabah hata huton niak kaya anak kona, lebih enak nggak ada bapak dengan mama di rumah. Jadi kalau misalnya nanti kami mau arisan, dalam hatinya mar surak-surak mak, harus tiap hari mama arisan, mak dok bapak onin. Apakah seperti itu perasaan anak kita? Nah ini perlu lihat wajahnya, pancaran wajahnya. Ketika kita bertugas sebagai parmahan, kegembalaan dihitai, di tonga-tongan di keluarga, tabereng bohinen minardo manang dao. Tabereng bohin yamatay, bohado, marsakdo, tabereng bohin ya kaya na kota, boha,
sejahtera do manang daun. Jadi ikon nyaman do molo disi kita, apalagi kita dikenal sebagai parman. Unang gabe ganggu nasida, unang gabe mabiar nasida, unang gabe mapar nasida. Karena hati-hati kegembalaan orang tua di tengah-tengah keluarga. Ketika keluarga tidak merasa nyaman di tengah-tengah rumahnya, keluarganya, pada akhirnya istri atau suami atau anak, mereka akan mencari kenyamanan di luar rumah. Anggo songoni ajelek be molo idona masa ngaberabe be, bahkan yang terjadi bisa cilaka 13, bahaya, tidak akan terbangun chemistry. Karena apa? Karena tidak merasa nyaman, home sweet home. Nah malo tajaha jala tabege nakin trupuk jami taon macai muruk situ tudo debata tu aka parmahan ni bangsona, parmahan naso manggonggomi nasida, naso mangalehon rasa aman tu aka napinar mahanai, naso mangalehon rasa pasti. Ai di pasobu nasida do biru-birui, mago jalan marserak biru-biru napinar mahanai. Mereka membiarkan hilang, mereka membiarkan tercerai-berai, terserak. Dan di mata-matai, kamu tidak menjaganya. Itu di dok Tuhan nih. Aka parmahan pada masa ini justru mabahen gabe takuton, mabahen gabe tarsonggot, aka biru-biru napinar mahan nai. Dan mangalehon rasa aman, ale gabe sebalik nado mambahen mabiar, mambahen gabe jatungon. Aha manaso muruk Tuhan nih. Muruk ma Tuhan nih. Tugas ni parmahado mamata-matai atau menjaga. HP on gabe ibana si mata-matao. Tugas ni parmahat do majagahon. HP gabe ibana si jagaon. Tugas ni parmahat do pamareso. Ale gabe ibana si pareso. Dan ngatar balik be tugas do tanggung jawab parmahan gabe si parmahanan. Panjaga gabe si jagaon. Jala dipertegas do musesa halak parmahan ikon barani do ibana pasang badan tuakana pinar mahanai, pasang badan bukan buang badan. Lausido martudu-tudu tu keteladanan natarida di kepemimpinan na adong dihadiri oni Tuhan Yesus. Ibana do parmahan nadinggan rohai. Aidi seakon parmahan nadingganido rohana hosana umokop biru-biru na pinar mahanai, berani berkorban untuk keluarga, bukan malah mengorbankan keluarganya. Artinya jangan pernah lari dari tanggung jawab apapun yang terjadi. Ada persoalan di tengah-tengah keluarga, jangan pernah tinggalkan keluargamu. Jangan pernah tinggalkan istrimu, jangan pernah tinggalkan suamimu, dan jangan pernah tinggalkan anak-anakmu, apapun yang terjadi. Jala ketika realitas berbanding terbalik dengan tugas panggilan itu, dang dipasobu Tuhan hita, Tuhan bertindak. Didok debatama, dang be palwason ni debata kaparmahan sisongoni marmahani bangsona. Ambil alih honi debata nama tugasi si anak kaparman naso hasea si songoni pandohani debatai martudu-tudu doi tu hadirioni Tuhan Yesus idama narodo aka arisogot nina Jahoba patindangok kumadisi sada tubur natigor na bangkit raja jalan napistar jala hajong jonganan ma uhum dohot hatigoran ditanui. Dia ka arina dapota tua majuda jala Israel mar sonang-sonang di ingananna jala odo guarna dohono ni halak Jahoba parpitorata. Hamu nakadongan naing didok Tuhan itu hita manang ICP parmahan sadok manang ICP parmahan molo hita do parmahan manang di parmahani kita di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni akaulauta, di tonga-tonga ni kuria, di tonga-tonga ni bangsot tahun sadok manang ICP parmahan. Jadikan Tuhan Yesus satu-satunya prototipe gembala parmahan di pardalanan ni ngoluta, sehingga
ketika parmahan di tonga-tonga ni keluarga, atau ketika parmahan di tonga-tonga ni bangsot tahun, manipil sian tugas panggilan ala yang go hita hot do di bagasan parmahanion ni Kristus, dang dohot hita manipil, dang dohot hita tu aka ulaun ketidakadilan. Sadok di bagasan parmahanion ni Tuhan Yesus dilehon do tu hita rasa pasti, rasa aman. Alana godang do di luar parmahan, alai yang go betul-betul na memenuhi kriteria sebagai parmahan ideal ima hadirion ni Tuhan Yesus. Ido ubain edde di bagasan buku edde tamandok, sonang di lambung Yesus, sonang narotusi unang beho mabiar laho mandapo toni. Laos ido nakin edde ni lansia nama dok molo debatado nagabe parmahan dang mabiar manang ahape namasa. Amin lansia manang ahape namasa dang mabiar, bahkan dang jabu nadi portibion namambahen jaminan rasa aman alai jabuni Tuhan di surga hasonangani. Alani neng dipaingot kita dison asa tetap ma roh kita tu Tuhan Yesus, tetap jadikan dia satu-satunya gembala dalam kehidupan kita. Aisai sonang do ngoluta asal ma porsea kita disi, porsea mabahen Kristus gabe gembala agung di ganup pardalanan ni ngoluta. Nian dipaingot do hita marhite hatan itu hadison parmahat do hita saluhutna. Sude hita parmahat do. Buasa hita saluhutna parmahan. Dangkola naka natoras. Natoras memang parmahan, marado po nakayanakon. Parhalado memang parmahan, marado po nakaruas ni huria natahawbasi. Pemerintah pe parmahan di tonga-tonga ni bangsot tahun alai molohudok sudi do hita parmahan ala niaha ala kegembalaan parmahanion ni Kristus adong di bagasan dirita, maka otomatis setiap orang percaya punya kepemimpinan Kristus, hidupnya terpimpin. Dan orang yang hidupnya terpimpin dialah orang yang meniru kepemimpinan Kristus, atau tatiru ma tuhatai parmahan nadinggan rohai ima nagabe tirua dihita, ima nagabe teladan dihita, ima nagabe contoh dihita si ganupari asa manang ahape kesulitan nata adopi adong kesulitan nihita manginang songon nataras menghadapi anak-anak kita di zaman sekarang ini. Kita akan terbantu ketika memakai keteladanan ni Kristus gabe parmahan di bagasan dirita, di parbisu dohita, dipimpin dohita laho mangadopi saluhutna pergumulata na adong. Jalan manang di dia pehita hadir, pastinya marhite parmahanion ni Kristus Yesus di bagasan dirita, semua orang akan menikmati keselamatan yang daripada Tuhan. Jadi akan terlihat dengan jelas orang yang dipimpin oleh Kristus sebagai gembala, dimanapun dia hadir, maka dia akan membawa kepemimpinan Kristus, membawa orang lain berdampak hidupnya terpimpin. Ido didok Jahoba marmahani bangsona, sai di parmahan Jahoba dohita, di bagasan peranan nasongon dia pehita, di bagasan naka ulauta Jahoba marmahani hita, tapake mai taulaho mai di pardalanan ni ngoluta asa di pargogoi hita mangadopi ragam niaka namasa jala di pargogoi hita mabuan hasonangan dohot mabuan haluaon nasian Kristus Yesus talumobi di tonga-tonga ni ganup keluargata, di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni bangsot tahun.